Kuv kuj tsis paub vim peb kuj muaj coob tus, tej zaum nej ho tsis tau txais yuav tus Tswv Yexus los kuj muaj, muaj ib txhia twb ho txais lawm los kuj muaj. Ntawm Yexus rooj mov no kuj tsis yog ib qho uas peb lam ua raws li kev cai, kuj yog peb ua nco txog tus Tswv Yexus tiag. Yog li mas thaum peb yuav los koom tus Tswv Yexus rooj mov mas yog tias peb tuaj rau ntawm no tab sis mas peb ho tsis tau txeev txais kev ntseeg dua, tej zaum yus twb ho ntseeg lawm tiam sis mas yus ho tsis tau raus dej. Tej zaum mas yus ho raus dej lawm tiam sis yus ho tsis tau ntseeg, vim nyob rau hauv pawg ntseeg, txhua txhua pawg ntseeg mas nws muaj sij hawm daws no yog. Xav tias yog koj paub Vajtswv tsis tau meej no ces koj tsis tau koom los kuj tsis ua li cas. Ho yog tias txawm yog koj twb tsis tau raus dej tab sis mas koj ntseeg hais tias koj koom tau ces koj kuj koom tau thiab. Peb yuav los saib Vajtswv txoj lus ntawm Lukas tshooj 22 nqe 14 mus hais li no: Thaum lub sij hawm noj mov lawm, Yexus thiab nws cov thwj tim los zaum ntawm rooj mov. Ntawm nqe 14 no mas peb pom tau hais tias Yexus thiab cov thwj tim noj mov ua kev cai hla dhau. Kev cai hla dhau thawj zaug yog ua ntawm lub teb chaws Iziv vim cov neeg Ixayees lawv tau poob ua cev qhev nyob rau hauv lub teb chaws Iziv. Vajtswv thiaj li coj cov neeg Ixayees no tawm hauv lub teb chaws Iziv los mus. Hmo uas Vajtswv los tua cov neeg Iziv tej tub hlob tuag tas huv tib si, rau cov tsiaj txhu thawj tug tuag tas huv tib si. Ntawd yog kev cai hla dhau thawj zaug uas thaum Tswv Yexus hais txog ntawm nqe 14 no. Ntawm nqe 15 hais tias, Yexus hais rau lawv hais tias, Kuv xav nrog nej noj pluas mov ua kev cai hla dhau no ua ntej uas kuv raug kev tsim txom. Peb saib Tswv Yexus tseem nrog lawv noj pluas mov ua kev cai hla dhau. Ntawm nqe 16 mus, Kuv qhia rau nej hais tias txij no mus kuv yuav tsis noj li no mus txog hnub uas pluas mov ua kev cai hla dhau tiav nyob hauv Vajtswv lub teb chaws. Nqe 16 no Tswv Yexus rov qab hais ntxiv os, Kuv qhia rau nej hais tias, tsis yog kuv qhia, Tswv Yexus qhia na, tiam sis mas kuv hais Tswv Yexus cov lus. Tswv Yexus hais tias, Kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav tsis nrog nej noj li no mus txog hnub uas pluas mov ua kev cai hla dhau tiav hauv Vajtswv lub teb chaws. Qhov no peb pom tias Tswv Yexus nws yog Vajtswv, nws paub tias tshuav tsis pes tsawg nws yuav raug kev ploj kev tuag. Ces nws thiaj li ceeb toom rau cov thwj tim hais tias, Kuv tsuas nrog nej koom txij li no, es kuv qhia rau nej hais tias kuv yeej tseem yuav koom nrog nej thiab, tiam sis yuav tsis yog sab nqaij tawv lawm, hauv Vajtswv lub teb chaws. Pluas mov kev cai hla dhau thawj zaug ntawm lub teb chaws Iziv tau ntsig txog tiav rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Txhais tau tias lub sij hawm uas Tswv Yexus muaj yeej thaum ntawd, pluas mov uas Tswv Yexus hais nyob ntawm nqe 16 no no mas yog thaum uas noj tshoob xya xyoo na, thaum uas Tswv Yexus los tos cov ntseeg mus noj tshoob xya xyoo hauv Vajtswv lub teb chaws uas yog ntuj ceeb tsheej, es hauv lub ntiaj teb no yuav raug kev txom nyem kawg nkaus li. Ces ntawm nqe 16 no mas Tswv Yexus hais txog yuav mus tiav rau hauv Vajtswv lub teb chaws, lub rooj tshoob uas peb cov ntseeg peb cia siab ntsoov hais tias ib hnub tom ntej no peb yuav tau mus koom lub rooj tshoob ntawd. Lub rooj tshoob ntawd yog lub rooj tshoob uas Tswv Yexus muaj yeej. Adas thiab Evas tau ua txhaum es Tswv Yexus tau los tuag theej es Tswv Yexus muaj yeej no yog ib lub rooj tshoob. Lo lus rooj tshoob yog ib lo lus piv txwv xwb, nws tsis yog rooj tshoob, yog lub rooj muaj yeej no. Nqe 17 thiaj li tias, Yexus muab ib khob cawv txiv hmab los ua Vajtswv tsaug thiab hais tias, Nej cia li txais mus haus. Ntawm nqe 17 no, kuv xav kom peb pom ib nyuag qhov li no, rau qhov yuav sib xab xum me ntsis. Thaum Tswv Yexus muab ib khob cawv txiv hmab los thiab nws hais ntawm nqe 17 no, nws hais rau cov thwj tim tias, Nej cia li txais mus haus. Tiam sis tsis tau txhais hais tias nws muab kiag rau lawv txhais tes, nws tias, Nej cia li txais mus haus rau cov thwj tim tag. Nws muab tso ntawm rooj, nws rov qab muab tso ntawm rooj os. Nqe 18 tias, kuv qhia rau nej hais tias, txij no mus kuv yuav tsis haus cov cawv txiv hmab no mus txog hnub uas Vajtswv lub teb chaws los. Qhov no, ntawm nqe 18 no Tswv Yexus kuj rov qab cais meej hais tias, kuv qhia rau nej os, kuv yuav tsis nrog nej haus cov cawv txiv hmab no mus txog hnub uas Vajtswv lub teb chaws los, Vajtswv lub teb chaws tiav. Nqe 19 thiaj li tias, Yexus muab ib lub ncuav los ua Vajtswv tsaug, nws muab ntais faib rau cov thwj tim thiab hais tias, ntawm no yog kuv lub cev uas kuv muab pub rau nej. Nej ua li no nej thiaj nco ntsoov kuv. Ntawm no kuj tsis muaj lub ncuav yom, tab sis Tswv Yexus muab lub ncuav. Qhov uas lub ncuav no, kom peb nkag siab tias cov neeg Yixalayees lawv tsis noj mov li peb, lawv noj ncuav. Txawm yog tias lawv tsis noj Tswv Yexus rooj mov, lawv kuj noj ncuav. Lawv ua ib co ncuav ces lawv noj ncuav xwb. Yog li ntawd pluas mov no nws tsis yog ib co ncuav uas txawv, tiam sis yog cov mov uas lawv noj kiag ntag. Nws muab lub mov lossis lub ncuav los nws muab ntais faib rau cov thwj tim, thiab nws tias nej cia li txais mus noj. Thaum nws muab lub ncuav los nws ua Vajtswv tsaug. Kuv kuj tsis paub tias, vim Vaj Lug Kub tsis qhia tias cov lus uas Tswv Yexus ua Vajtswv tsaug ntawd yog ua li cas. Muab lub ncuav ntais faib rau cov thwj tim thiab Tswv Yexus hais tias, no piv txog kuv lub cev uas kuv muab pub rau nej. Nej ua li no nej thiaj nco txog kuv. Yog li peb noj Tswv Yexus rooj mov, yog peb nco txog Tswv Yexus xwb, nco txog Tswv Yexus txoj kev theej txhoj saum ntoo khaub lig. Lub sij hawm Tswv Yexus hais no, Tswv Yexus tsis tau raug ntsia saum ntoo khaub lig. Nws hais ua ntej mam li tshwm sim teeb meem tom qab. Tswv Yexus thiaj hais tias, nej cia li txais mus noj, lub ncuav no piv txog kuv lub cev uas kuv muab pub rau nej. Ib qho xav kom peb saib yog lo lus hais tias muab pub rau nej. Lo lus pub rau nej, Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig tsis yog nws ua txhaum, yog peb ua txhaum. Yog xav ib nyuag nkag siab meej me ntsis qhov no, peb los saib Vajtswv txoj lus nram Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26. 26 txog 28. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 txog 28. Vajtswv hais tias, nim no peb yuav tsim neeg kom muaj yam ntxwv zoo li peb, thiab lawv yuav muaj hwj chim kav tag nrho tej ntses hauv hiav txwv, tej noog uas ya saum nruab ntug, tej tsiaj nyiag, tsiaj qus, tsiaj loj, tsiaj me thiab kav thoob plaws lub ntiaj teb. Yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim neeg kom muaj yam ntxwv zoo li Vajtswv ntag. Nws tsim muaj tus txiv neej thiab muaj tus poj niam. Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd hais tias, neb cia li muaj tub muaj ki, neb thiaj yuav muaj xeeb ntxwv huam vam mus nyob thoob plaws txhua qhov chaw kom puv lub ntiaj teb. Lawv yuav kav tag nrho lub ntiaj teb. Kuv tsa neb ua tus kav tej ntses hauv hiav txwv, tej noog uas ya saum nruab ntug thiab txhua tsav yam tsiaj uas nyob hauv ntiaj teb no. Thaum peb nyiam qhov no yog ib lo lus uas tu siab kawg li tiag. Peb pom kuv xav kom peb muab ntawm nqe Vaj Lug Kub no, kuv xav kom peb muab qhov hais tias Vajtswv tsim Adas thiab Evas nkawd thiab muaj lub vaj coj nkawd nyob hauv lub vaj. No yog ib txoj kev hlub uas zoo tshaj. Vajtswv muab ob txoj kev rau nkawd tau. Ntawm Vajtswv txhua yam muaj ob. Vajtswv muab ob txoj kev rau nkawd tau. Vim li cas Vajtswv muab ob txoj kev? Vim tias Ntxwj Nyoog nyob ua ntej tib neeg. Yog li ntawd Vajtswv xav cheem tsum tus uas muaj lub siab hlub Vajtswv tiag tiag, pe hawm Vajtswv tiag tiag, thiaj li muaj nqis. Peb xav txog peb tus txij nkawm niaj hnub nim no, peb xav kom nws hlub yus tiag tiag, yus lub neej thiaj sov siab. Nws tsis yog tias lub cev ntawm yus tus txij nkawm nrog yus nyob tiam sis lub siab nyob dua ib qho, teeb meem yuav tshwm tuaj. Ntawm Vajtswv nws yog tus dawb huv, nws haj yam cheem tsum yam uas zoo tshaj. Yog li Vajtswv tsim tau thawj nkawm tib neeg no nyob rau hauv lub vaj, Vajtswv thiaj li, thaum Vajtswv tsim tau xwb na, yam uas kuv xav, yam uas kuv hais tias ntxim tu siab kawg li, yog qhov Vajtswv tsim tau nkawd rau hauv. Nkawd tsis tau ua txhaum, yeej tsis tau ua txhaum li. Vajtswv cia li hais, neb yuav muaj tub muaj ki huam vam nyob xeeb ntxwv puv lub ntiaj teb. Yog li, yog tias Adas thiab Evas nkawd txhob yuam kev, nws tsis tau txhais tias muaj qee leej os lawv nkag siab li no, yog tias Adas thiab Evas nkawd tsis ua txhaum, kuj tsis muaj peb nyob li niaj hnub nim no. Nws tsis yog, vim tias nkawd tseem tsis tau ua txhaum Vajtswv yeej foom koob hmoov lawm. Yog tias nkawd tsis tau ua txhaum na, nkawd kuj txawj muaj tub muaj ki, yog nkawd txhob mloog dab lus, nkawd nyob twj ywm cia txhua yam raws li Vajtswv hais, nyob twj ywm mloog Vajtswv lus thiab nyob hauv lub vaj, nkawd kuj yuav txawj muaj tub muaj ki nyob mus puas lub ntiaj teb, tiam sis kev tuag los tsis tau. Yug tau pes tsawg tus yuav nyob huv tib si. Yam uas tu siab vim yog nkawd txoj kev ntshaw. Ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 1 txog nqe 8 thiaj hais txog tias nab yog ib tug tsiaj uas ntse tshaj, nab los ntxias, nab kuj ntxias tau nkawd mus mloog nab lus. Nab mas koj ua zoo saib zoo nws tsis yog nab, yog txij nyug kiag ntag, txij nyug dua koom. Nkawd mloog txij nyug lus ces txoj kev zoo uas Vajtswv muab rau nkawd thiaj li poob mus. Muaj ob txoj kev os. Txoj thib ib nkawd tsis taug no. Vim cas nkawd tsis taug? Vim tias nkawd tsis mloog lus, nkawd tsis nyob twj ywm, nkawd mus ua ywj nkawd lub siab xav, ua siv lub dag lub zog ua. Yog li ntawd nkawd thiaj yuam kev mus taug txoj ob lawm. Txoj ob yog txoj uas noj tsob txiv ces tuag. Vajtswv qhia tias txhob noj, noj ces tuag, nkawd kuj noj. Nkawd noj nkawd kuj tuag. No yog txoj ob lawm. Zoo ib yam li koj yuav mus rau ib lub zos uas koj yuav mus ko taw thiaj yuav caij tsheb, nkawd tsis caij tsheb nkawd mus ko taw. Txoj kev uas mus ko taw ntawd kuj phom sij heev, yog li nkawd thiaj poob rau kev ploj kev tuag. Thaum nkawd poob rau kev ploj kev tuag, Vajtswv ua li cas? Muaj coob leej ntau tus lawv kuj hais tias Vajtswv twb muab rau nkawd xaiv ua cas Vajtswv tseem rov qab pab, muab tig rov qab xa rau peb tib neeg. Yog tias koj yug tau ib tug tub los ntawm peb tib neeg os, peb cov ua niam ua txiv muaj ob yam tib neeg, tsis tau txhais tias peb yuav hlub me nyuam txhua leej. Kuv soj ntsuam pom tias ntawm peb cov ua niam ua txiv nws muaj li muab faib ua ob pab lawm. Pab thib ib lawv hlub me nyuam txog qhov yeem tuag theej me nyuam, tiam sis pab thib ob ne, nws tsis hlub me nyuam pes tsawg. Thaum yug tau kuj muaj muag kuj muaj, yug tau kuj ntaus heev kuj muaj, xav kom me nyuam tuag kuj muaj. Ntawm peb tib neeg uas yuav piv tau rau Vajtswv yog pab uas hlub me nyuam tiag. Piv txwv tias koj yog ib tsev neeg uas hlub me nyuam heev, thiab koj muaj me nyuam tsawg, es koj tus me nyuam mus ua txhaum es koj yuav ua li cas? Piv txwv tias yog kuv tus tub mus ua txhaum, es lawv yuav muab kuv tus tub tua pov tseg, es kuv yuav ua li cas? Lawv hais tias kom peb tsis tua koj tus tub mas yuav tsum tau nyiaj npaum no, es koj puas kam muab koj lub vaj lub tsev thiab tej nyuj tej twm tej qaib tej npua muag huv tib si tsuav yog tau nyiaj mus them tus tub? Kuv xav kom peb sawv daws rov qab xav hais tias es kuv ne puas kam? Me tub, koj ua txhaum ces koj tuag koj, lossis koj xav li cas? Tsuav yog muag tag nrho kuv tej nyuag mus them kom tau ces kuv kuj. Peb cov niam cov txiv niaj hnub no feem uas hlub hlub me nyuam mas peb yuav yeem tuag theej me nyuam. Piv txwv tias yog kuv tus me tub mus ua txhaum, lawv hais tias hnub no mas peb yuav muab koj tus tub tua, yog peb tsis tua koj tus tub mas yog tua koj. Nej xav ntawm kuv tus tub visa wb yuav ua li cas? Yog tias ntawm wb na, piv txwv tias yog wb, kuv yeem tuag thiab cia nws nyob, vim yog txoj kev hlub nkaus xwb na. Es Vajtswv nws txoj kev hlub mas hlub npaum li ntawd no. Vajtswv ua mas yog ua kom tau qhov zoo, tiam sis vim muaj txij nywg, yog Vajtswv tus yeeb ncuab, yog li ntawd yeeb ncuab los rhuav tshem ib txwm, ua kom tau qhov zoo tiam sis tshwm qhov phem tuaj, vim yog muab txoj kev ywj pheej mus tso rau ntawm thaj nkawd tib neeg lawm thiaj muaj tej teeb meem no tshwm tuaj. Es Tswv Yexus thiaj li hais tias, kuv lub cev no muab pub rau nej, lo lus uas pub rau nej, nws yeem tuag theej, nws tsis tau ua txhaum, nws yeem them tag nrho. Yog peb yuav ib nyuag to taub meej zog ntawm ob txoj kev uas Vajtswv muab rau tib neeg tau na. Chiv Keeb tshooj 3 nqe 16 hais li no: Vajtswv hais rau tus poj niam ntawd hais tias, kuv yuav tsub kev txom nyem rau koj thiab thaum koj suab me nyuam yuav mob koj plab. Thaum koj yug me nyuam, thaum koj suab me nyuam koj yuav txom nyem thiab thaum koj yug me nyuam yuav mob koj plab. Tom qab nkawd ua txhaum, txoj kev txom nyem thiaj mam los. Yog tias nkawd tsis tau ua txhaum, nkawd kuj muaj tub muaj ki ib txwm. Thaum uas nkawd tej me nyuam nyob puv lub ntiaj teb no lawm, Vajtswv muaj hwj chim muab lub ntiaj teb no hloov ua ntuj ceeb tsheej, ces peb txhua tus cia li tau zoo nyob kaj siab lug. Tib neeg tsis tshua zoo, vim Adas Evas ua txhaum, tib neeg txawj ploj txawj tuag los txog niaj hnub no. Qhov uas Tswv Yexus kam muab lub cev los theej vim yog nws txoj kev hlub xwb. Kev txom nyem ntawm sab nqaij tawv peb twb txom nyem txaus, tseem yuav muaj txom nyem sab ntsuj plig ib txhis, Tswv Yexus thiaj li yeem muab nws lub cev los tuag. Yog li Tswv Yexus thiaj hais tias lub cev no muab pub rau nej. Thaum lub sij hawm Tswv Yexus hais no, Tswv Yexus tsis tau tuag, tej xwm txheej no tsis tau tshwm tuaj li. Leej twg yuav paub tias, leej twg yuav kav hais tias tag kis lawv yuav muab kuv tsim txom lossis tag kis nag kis kuv yuav zoo li cas? Peb tib neeg hais tsis tau. Tswv Yexus yog Vajtswv, Tswv Yexus hais tias kuv lub cev no muab pub rau nej, kuv cov ntshav no muab pub rau nej. Tom qab tsis pes tsawg lawv ntes Tswv Yexus thiab muab Tswv Yexus nplawm saum ntoo khaub lig, thiaj tshwm sim raws nraim li uas Tswv Yexus hais. Tswv Yexus muab lub cev pub rau peb, pub rau cov thwj tim, pub rau peb sawv daws huv tib si. Thaum lawv nplawm Tswv Yexus, Tswv Yexus tsis hais ib los li. Yog tias koj yog Vajtswv tus tub tiag, koj cia li nqes kiag saum ntoo khaub lig los los mas. Lawv nto pob ntseg rau Tswv Yexus taub hau, Tswv Yexus kuj tsis nti. Zoo ib yam li tus yaj uas cab mus tua, yaj kuj tsis txawj hais lus. Vajtswv txoj lus kuj hais ua ntej hais tias Tswv Yexus yuav los tuag li ntawd. Yaxayas tshooj 53 kuj tau hais txog nws lub ntsej muag tsis thooj li tib neeg, tsis muaj leej twg hlub nws vim nws lub ntsej muag txawv heev. Thaum Tswv Yexus los raug nplawm, ntsej muag kuj ntuag tag. Thaum lawv yuav nplawm lawv kuj muab hle liab qab, thiab kuj muab tus pos uas muaj rau zoo nkaus li rau miv, thiab lawv kuj nplawm Tswv Yexus. Ntawm lub teb chaws Loos lawv nplawm ib tug neeg txhaum, lawv nplawm 39 nplawg xwb, tsis pub dhau 39 nplawg. Yog tias dhau 39 nplawg, txhais tau tias txaj muag heev. Ib hnub no peb pom lub teb chaws Thaib lawv thaij cov neeg uas raug txim, piv txwv tias yog koj ua txhaum kev cai lossis koj tua neeg lossis deev tus poj niam txiv, es nom tswv ho ntes tau koj na, lawv muab thaij tso rau hauv YouTube, tso rau hauv thaum lawv thab, mas lawv ua ib qho plooj plooj los mus thaiv tus neeg txhaum lub ntsej muag lawm. Yog li ntawd qhov uas cov neeg Loos nplawm tsis pub dhau 39 nplawg. Thaum peb saib video peb yuav pom cov tub rog lawv nplawm, lawv yuav nplawm tias ib, ob, peb, 38, 39, tiam sis ntawm Tswv Yexus tiag tiag lawv nplawm dhau 39 rau saud lawm. Vim li cas ho zoo li ntawd? Vim peb tej kev txhaum ntau dhau lawm, txhaum rau Vajtswv ntau dhau lawm. Yog li ntawd thiaj tsim nyog vim Tswv Yexus ev tag nrho peb tej kev txhaum, thiaj yuav tsum raug txaj muag tshaj plaws. Hle khaub ncaws yog ib yam uas txaj muag. Tswv Yexus raug hle khaub ncaws liab qab rau saum tus ntoo khaub lig. Muaj ib tug xib hwb, nws yog neeg Thaib, nws kuj tau hais li no: Raws li cov tub soj ntsuam Vaj Lug Kub lawv hais tias, thaum lawv muab Tswv Yexus thiab cov neeg txhaum ntsia saum ntoo khaub lig, lawv tsis pub hnav xav li. Twb yog vim li ntawd muaj ob tug tub sab nyob ntawm Tswv Yexus ob sab, nkawd txaj muag kawg. Nkawd thiaj li hais Tswv Yexus tias, yog koj yog Vajtswv tus tub, txaj muag tag npaum no, neeg coob npaum li no mob los mob, koj kuj ua kom peb dim kiag. Nkawd thiaj li cem Tswv Yexus. Tswv Yexus tiv kev txaj muag vim li cas? Vim peb tej kev txhaum, neeg ntiaj teb tej kev txhaum thiaj ua rau Tswv Yexus txaj muag, ua rau kuv tuag. No nws yog ib co qhob noom. Lub sij hawm Tswv Yexus lawv kaum rooj mov, nws yog mov. Ntawm sab nqaij tawv Vajtswv tsis cheem tsum, yog qhob noom, yog mov, tsis ua cas. Tiag tiag mas rooj mov ntawm Tswv Yexus no yog cov ncuav uas tsis xyaw keeb, vim cov ncuav no tau piv txog Tswv Yexus cev nqaij. Ntawm no yog ib co qhob noom. Piv txwv tias peb muab ib co mov uas tsis xyaw keeb coj los ua, tiam sis koj lub siab, Vajtswv tsis saib rau ntawm sab nqaij tawv, saib rau ntawm koj lub siab. Yog li ntawd, thaum Tswv Yexus muab tau ib lub mov los thiab Tswv Yexus ua Vajtswv tsaug, lub sij hawm no peb kuj yuav ua Vajtswv tsaug. Vajtswv, peb ua koj tsaug, txawm peb yog ib co tib neeg txhaum, koj tseem hlub peb, koj thiaj li txib koj Leej Tub Tswv Yexus tib leeg tub ntawm koj lub xub ntiag ua koj hlub tshaj plaws los ev peb tej kev txhaum rau saum ntoo khaub lig. Yeej tsis tsim nyog nws yuav yog tus ris, peb ua txhaum tsim nyog peb ris, tsim nyog peb raug kev txaj muag vim yog koj txoj kev hlub xwb. Hnub no peb los koom koj Leej Tub Tswv Yexus rooj mov, peb nco txog nws txoj kev txom nyem saum ntoo khaub lig. Tus Tswv, thaum peb muab cov ncuav no faib rau peb cov uas yog cov ntseeg, uas yog koj ib co me nyuam, pib zoo ib yam li cov thwj tim nyob rau lub sij hawm ntawd, thov kom peb sawv daws nco txog koj txoj kev hlub uas koj tus tub tau los raug kev tsim txom saum ntoo khaub lig. Thov koj yog tus uas foom hmoov rau peb sawv daws. Peb thov no yog peb tuav Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Muab faib, muab cov no faib. Peb sawv daws twb tau txais cov ncuav uas piv txog Tswv Yexus lub cev lawm ces peb noj ua ke. Ntawd peb rov qab los saib Vajtswv txoj lus ntawm nqe 20 hais li no: Thaum lawv noj mov tas lawm, Yexus muab ib khob cawv txiv hmab los ua Vajtswv tsaug ib yam nkaus li ntawd. Nws hais rau lawv tias, Lub khob no yog Vajtswv txoj lus cog tseg tshiab uas muaj kuv cov ntshav ntws los ua lub pov thawj nias rau lawm. Ntawm nqe 20 no, peb saib puag ta mas pem nqe 17 mas Tswv Yexus muab lub khob cawv txiv hmab coj los thiab hais rau cov thwj tim coj los txawb cia. Ntawm no Tswv Yexus rov qab muab khob cawv txiv hmab uas muab txawb cia ntawd rov qab los tuav thiab hais tias, Nej cia li txais mus haus. Khob cawv txiv hmab no yog kuv cov ntshav. Tswv Yexus hais li ntawd, yog Tswv Yexus cov ntshav uas txoj lus cog tseg tshiab uas muaj Tswv Yexus cov ntshav nias rau. Ntawm peb sab nqaij tawv yog peb yuav muag liaj muag teb, peb tsuas muab daim ntaub ntawv ntawd muab lub thwj lub kas liab liab coj los ntaus. No yog tib neeg ntiaj teb li. Tiam sis ntawm Vajtswv li yuav tau txais kev nim yog Tswv Yexus cov ntshav ntaus rau koj. Tswv Yexus cov ntshav yuav ntaus rau koj tau li cas? Ib txhia yog koj ntseeg tias Tswv Yexus los them koj lub txhoj. Thaum koj ntseeg li ntawd, Tswv Yexus cov ntshav yuav ua lub thawj nias rau koj, yuav yog Vajtswv txoj lus cog tseg tshiab. Vajtswv txoj lus cog tseg tshiab yog li cas? Ho hais li ntawd, Vajtswv txoj lus tseg qub nram phau Vaj Lug Kub Qub. Chiv Keeb tshooj 3 nqe 15 los mus, cov neeg Ixayees lawv tuav tsiaj theej txhoj ib txwm. Lawv muab cov ntshav yaj coj mus ncho rau ntawm lub thaj theej txhoj no yog txoj lus cog tseg qub. Txoj lus cog tseg tshiab yog Tswv Yexus cov ntshav. Yog koj muaj Tswv Yexus cov ntshav ua lub hom thawj nias rau koj, koj kuj yog Vajtswv neeg, koj kuj yog Vajtswv me nyuam. Saib ntawm nqe 21, tiam sis nej saib tus uas ntxeev siab rau kuv, nws nrog kuv nyob ntawm rooj mov no ntag. Tswv Yexus yog Vajtswv, txawm yog lub sij hawm ntawd lawv 12 leeg thwj tim ntawd yeej tsis tau qhia rau Tswv Yexus hais tias yuav ntxeev siab rau Tswv Yexus, lawv yeej ua ke nraim. Tswv Yexus yog Vajtswv, Tswv Yexus paub hauv Yudas lub siab, nws ntsia tuaj nws pom Yudas. Ntawm Vajtswv peb xav li cas mas zoo ib yam li sau ntawv tawm rau Vajtswv. Yudas lub neej ua los mus zoo li cas thiab lub sij hawm lawv koom Yexus rooj mov no, Yudas lub siab xav li cas los Tswv Yexus yeej paub tas huv tib si. Tswv Yexus thiaj hais li ntawd. Vajtswv tsis zoo li peb tib neeg, peb tib neeg cheem tsum qhia kiag thiaj paub. Vajtswv, koj xav xwb Vajtswv yeej paub. Tswv Yexus thiaj hais tias, koj saib, tus uas yuav ntxeev siab rau kuv, nrog kuv nyob ua ke ntawm no ntag. Vim lub sij hawm ntawd dab ntxwg nyoog twb los kav tag nrho Yudas lawm. Yudas yog ib tug thwj tim uas dab ntxwg nyoog los kav tau. Vim li cas? Vim nws tsis ntseeg. Peb pom nws tes hauj lwm uas qhia hais tias nws tsis ntseeg yog Vajtswv txoj lus hais tias nws pheej nyiag me ntsis nyiaj, vim nws yog tus uas tuav hnab nyiaj, nws pheej nyiag me ntsis nyiaj rau nws. Yog li ntxwg nyoog thiaj li siv tau nws. Peb saib ntawm nqe 22, neeg leej tub yeej yuav tuag raws li Vajtswv paj tseg, tiam sis tus uas ntxeev siab rau Neeg Leej Tub yuav raug kev puas tsuaj. Qhov uas Tswv Yexus tuag yeej tsis muaj dab tsi yuav zam dhau, vim tias Vajtswv yeej cog lus tseg tias yuav xa Tswv Yexus los tuag. Muaj Vaj Lug Kub hais ua ntu zus ib phau dhau ib phau los mus txog lub sij hawm no, Tswv Yexus thiaj paub tias los hauv ntiaj teb no yog los tuag. Nws tsis yog los ua vaj ntxwv kav hauv lub ntiaj teb no, tiam sis nws los tuag theej txhoj, nws los tuag saum ntoo khaub lig, yeej yuav tsis dhau li, yuav tsum tuag xwb, yuav tsum tuag saum ntoo khaub lig xwb. Ib lo lus hais tias tiam sis tus uas ntxeev siab yuav raug kev puas tsuaj. Qhov no kuv kuj tsis txiav txim hais tias yog puas tsuaj tus ntsuj plig los, Yudas tus ntsuj plig yuav puas tsuaj los kuv kuj tsis paub. Sab nqaij tawv yuav puas tsuaj los kuv kuj tsis paub. Yog kuv hais tias Yudas yuav poob ntuj tawg, kuv ho nco tau tias yog tias Yudas tsis ntxeev siab, Tswv Yexus kuj yuav tsis tuag, peb kuj yuav tsis dim. Vajtswv yog tus tswj txhua yam huv tib si. Kuv tsis paub tias Yudas puas yuav dim los tsis dim. Muaj ib txhia lawv kuj hais tias txhob rawm txiav txim rau Yudas, tsam peb mus txog saum ntuj ceeb tsheej Yudas ho nyob saud. Yog li peb ho yuav hais tias Yudas yeej yuav dim xwb xwb, tsam ib ntsis nws ho nyob hauv ntuj tawg. Kuv kuj tsis paub meej tias Yudas dim los tsis dim. Tiam sis lo lus uas hais tias tus uas ntxeev siab rau Tswv Yexus yuav raug kev puas tsuaj. Koj saib thaum Yudas muab Tswv Yexus muag 30 nplib nyiaj lawm, Yudas tawm qhov ntawd mus, thiab Ntxwj Nyoog kuj khiav ntawm nws mus, nws thiaj hloov siab. Peb tib neeg ntiaj teb yog thaum Ntxwj Nyoog los nyob hauv yus, yus lub siab yuav nruj yuav kub heev, yuav tsis paub hlub leej twg li, tsuas yog xav txog nyiaj. Tiam sis thaum Ntxwj Nyoog siv tau lawm, yam li ib tug niam tsev uas muaj txiv, muaj dua lwm tus txiv neej tuaj ntxias ua nkauj ua nraug, thaum lawv ntxias tau tag lawv mus. Thaum uas Ntxwj Nyoog siv Yudas tag, Ntxwj Nyoog kuj mus. Thaum ntawd yam li cov tshuaj lug uas kuj dua hauv Yudas, Yudas kuj hnov tau tias Tswv Yexus yog ib tug neeg ncaj ncees, ua cas kuv lam muab Tswv Yexus muag li no? Chim siab heev, hloov dua siab tshiab lawm, nqa cov nyiaj mus rau tom cov pov thawj hlob, kuv tsis yuav, muab cov nyiaj no rau nej, kuv ua txhaum lawm no. Qhov uas peb sawv daws tsis kav txiav txim rau Yudas, nws hloov siab ua ntej uas nws tsis tau tuag. Tiam sis lo lus hais tias yuav raug kev puas tsuaj, tom phau ntawv tuaj txib Yudas mus dai caj dab, thiab thaum nws tuag, txoj hlua tu nws poob hauv, nws lub plab tawg thiab hnyuv tawm tag. No yog ib qho kev puas tsuaj. Ntawm nqe 23, ces cov tim thawj txawm sib nug zom zaws saib yog leej twg yog tus uas yuav ua li ntawd. Lawv sib nug zom zaws. Yog koj saib ntau phau koj yuav pom tias Yudas kuj nug. Yudas kuj nug Tswv Yexus tias, Tus Tswv, es yog kuv los? Tswv Yexus kuj teb tias, Koj hais tias yog koj. Lub sij hawm ntawd, Tswv Yexus yog Vajtswv, Tswv Yexus thiaj paub hauv tib neeg lub siab. Yog li thaum lawv koom Yexus rooj mov, Yexus ua Vajtswv tsaug. Lub sij hawm no peb ua Vajtswv tsaug ib yam. Leej Txiv saum ntuj ceeb tsheej, peb ua koj tsaug, koj txoj kev hlub nti los rau peb tib neeg ntiaj teb, txawm yog koj muaj tib leeg tub ntawm koj lub xub ntiag uas koj hlub tshaj plaws, los koj tseem cia los tuag saum ntoo khaub lig, nws cov ntshav ntws nto vim yog rau cov nom tswv Loos cov tub rog, lawv muab rab nplawm uas muaj pom los nplawm koj tus tub Tswv Yexus uas yog peb tus Tswv nqaij ntuag tag, ua rau nws cov ntshav ntws. Yog ib yam uas peb hlub nws thiab peb tu siab kawg li tiag. Tiam sis vim yog Adas thiab Evas ua txhaum, yog tias Tswv Yexus tsis los tuag, nqaij tsis ntuag, ntshav tsis raug, peb kuj yuav tsis muaj lub hom thawj uas yog koj me nyuam. Peb ua koj tsaug, no yog ib txoj kev hlub uas loj tshaj lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Peb thov nco ntsoov mus tag ib txhis li. Peb thov koj yog tus uas pab peb cov kwv tij qee leej qee tus uas tseem ua ciaj xya, kom peb sawv daws yuav ntseeg thiab yuav rau siab tos txais kev dim. Peb thov no yog peb tus Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Rov qab muab cov kua txim hmab no faib rau sawv daws haus thiab yom. Peb sawv daws twb tau txhua lawm ces peb ua ke yom. Kuv yuav los nyeem Vaj Lug Kub nyob rau ntawm phau ntawv Mathais, qhov no kuj hais txog Tswv Yexus rooj mov ib yam, tiam sis yog Mathais hais lawm. Qhov tham ua ntej puag ta yog Lukas hais, tiam sis qhov no yog Mathais hais. Mathais hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 26 nqe 30, Mathais hais li no: Thaum lawv hu ib zaj nkauj tas lawm, lawv txawm mus rau pem roob txiv ntoo roj lawm. Tom qab lawv noj Tswv Yexus rooj mov tas, lawv hu ib zaj nkauj, lawv thiaj li mus rau pem roob txiv ntoo roj lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no npaj peb lub siab kom txhim, peb sawv daws yuav los hu ib zaj nkauj. Tus uas yuav los coj peb hu nkauj yog Paj Lug thiab Maiv Nag xeem Vwj. Tom qab zaj nkauj tag ces muab lub sij hawm tso rau tus coj li kas lawm xwb os.